Nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac ɛmɛ, ba jɛ liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ rɛy nhial mi ci pɛn rɛy wec kä tiaar rɛy nhial i̱ mɛn te rɛy wec kä Malakal kä Upper Nile. Kɛn kɔn wä rɛy ruac in da̱a̱n banɛ ŋi̱ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ di jiök ɛn ɣöö yɛn nyuakä jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn kop yɛn lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ kä Nuer Online TV bi yɛn kɛ cua mal a liŋ. Kɛ go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn ruac ti̱ti̱ tin kɔn la nööŋ kɛ kä Nuer Online TV dee yɛn ka liŋ, go̱r jɛ ɛn ɣöö dee yɛn notification bell dee yɛn a tuany. Banɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛn ci rɛy nhial ɛmɛ cɛ yak kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ɛ yak kɛ jɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Kɛ ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn wi̱ni bi kɔn ɛ cu liŋ, go̱r jɛ ɛn ɣöö bia nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Malakal kä Upper Nile State ci rɛy nhial cɛ yak thi̱n. Rɛy nhial da̱a̱n ci yak, jɛn yakä kɛ gua̱a̱th da̱a̱n jɛn nyuurä. Ɛn rɛy nhial cɛ nyuur ɛ kɛn ɛ gua̱a̱th ɛn derɛ nyuur thi̱n kiɛ tiaar rɛy nhial li ɛ kɛn ɛ jɛn ɛ cop. Kä jɛ rɛy nhial, rɛy nhial mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ji̱ dee tëëkɛ kuak ti ŋuan kiɛ kuak ti di̱t ti naŋ rɛy wec kä Malakal ce̱tkɛ kuak tin kɔn ti la kuak thukni kiɛ tin la kuakä. Ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ tiaar rɛy nhial cɛ jɛ dak. Ɛn rɛy nhial tëë nɛy ti cop kɛ bärɔw rɛydɛ. Ram kɛ rɛydiɛn kä kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw tɔ̱ ɛ jɛn tekɛ buɔ̱t dɔ̱k kä ruaadɛ. Nɛy da̱ŋ bäkɛl ca lat ɛn ɣöö thilɛ kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ thilɛ mi jiääk mi ci kɛn jek. Ɛ rɛy nhial, marɛ ciöödɛ kɛ ɣöö cɛ nyuur gua̱a̱th mi ci thieek kɛ tiaar. Cu ciöödɛ cu röm kɛ piny kä cuɛ cu mar, cu rɛy nhial puɔ̱nydɛ cu rɔɔdɛ cu gäŋ kiɛ cu yak ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th da̱a̱n ɛn yäk ɛ thi̱n, yäk ɛ cɛ cop kä tiaar rɛy nhial kɛ ɣöö jɛn cɛ nyuur ɛ ŋot ɛ kɛn ɛ tiaar rɛy nhial kɛn ɛ jɛn cop ɛ gɔaa. Cu yak ɛn gua̱a̱th ɛmɔ rɛy wec kä Malakal. Rɛy nhial ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p yak kɛ jɛ jɛn ɛ wa cɛ rɔɔdɛ wä piɛm kä rɛy nhial dɔ̱diɛn mi te nyuur kä bä mi ci jiääk bä rɛy tiaar ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ɛ rɛy nhial ɛmɛ ɛ Boeing 727 kiɛ Boeing 727. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ ram ɔ da̱a̱n ɛn la kuäär tiaar rɛy nhial kiɛ manager director duŋ rɛy nhial mi te rɛy wec kä Malakal kä Upper Nile. Wun mi cɔal kɛ Bol mi Jiök Lual. Ɛn Bol mi Jiök Lual jɛ ram ɔ da̱a̱n ɛn te ŋuɔ̱t tiaar rɛy nhial te tet kädɛ rɛy wec kä Malakal kä ca ruac mɔ ca jɛ lat. Rɛy wec kä South Sudan ci rɛy nhial te ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ yak rɛydɛ kɛ kɛn kɔr run diaal a ti. Tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ naath näk kä tha̱a̱ŋdiɛn kɛn kɛ naath näk. Banɛ kɛ liŋ kɛ rɛy nhial kɔn tin ci yak, kɛ ni di ci kɛn kɛ näk kɔ kiɛ ŋum cɔɔr ɛ la̱t banɛ jɛ liŋ kɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ pay 2, ruɔ̱n 2024 ti kɔn thi̱nɛ. Ci rɛy nhial cɛ pɛn. Cɛ pɛn rɛy wec kä Malakal. Rɛy nhial ɛmɔ mɛn pɛnɛ kɛ jɛ ɛ jiɛn rɛy wec kä Juba la ɛ jiɛn wee wɛɛni naath kä Malakal la nɛy tin kɔn ni ci dak rɛy wec kä Sudan. Cu rɛy nhial mɔ cu pɛn ɛ ŋot ɛ kɛn naan ɛ wä rɛydɛ. Ca lat ɛn ɣöö thil ram mi ci yiɛt ɛ jiɛn kiɛ thil ram mi cɛ näk rɛy nhial ɛmɔ. Rɛy nhial rɛw rɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn pay 4 ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Cu cargo dɔ̱diɛn kä kɛn rɛy nhial tɔ̱tɔ̱ cu yak kiɛ cu pɛn. Duundɛ ɣöö thil ram mi ci buɔ̱t jek rɛydɛ rɛy nhial ɛmɔ. Kɛnɛ diaal kɔn te rɛydɛ, cikɛ kɛn jɛn yäkɛ rɛy wec kä Juba International Airport, jɛn gua̱thdan ɛn yäkɛ thi̱n. Rɛy nhial ɔ diɔ̱k yɛn gua̱a̱th ɛmɛ, yäkɛ kɛ pay 3 ruɔ̱n 2021. Cu rɛy nhial mi cu pɛn kä Piɛɛru Uror County, jɛn gua̱thdan ɛn pɛn thi̱n. Rɛy nhial ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö thil ram mi cɛ näk, ka̱n nɛy ti kɔn in ci li̱w thi̱n ka̱n lat kiɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Rɛy nhial ŋuan ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, rɛy nhial mi ci yak pay 8 ruɔ̱n 2022. Cu rɛy nhial mi cuɛ pɛn kä cu nɛy ti cop kɛ bädäk cukɛ li̱w thi̱n rɛy nhial ɛmɔ. Ɛn rɛy wec kä South Sudan kä Kɛmɛrɛ kɛ jiɛndɛ kä Juba International Airport cu rɛy nhial ɛmɔ cuɛ yak. Cɛ nɛy bädäk rɛy nhial ɛmɛ kɛ cäŋ bädäk kɛ pay 8 ruɔ̱n 2022 cuɛ nɛy bädäk cuɛ kɛ näk. Rɛy nhial ɛ dhi̱i̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn yäkä kɛ ruɔ̱n 2015. Cu rɛy nhial ɛmɛ cuɛ yak kä cuɛ nɛy ti cop kɛ 36, cuɛ kɛ näk. Nɛy 36 cukɛ li̱w rɛydɛ rɛy nhial ɛmɛ kɛ jɛn ruɔ̱n 2015. Kɛ jiɛndɛ kä Juba International Airport. Cu rɛy nhial ɛmɔ cuɛ naath cuɛ kɛ näk nɛy 36. Rɛy nhial ɛn bäkɛl in gua̱a̱th ɛmɛ, rɛy nhial mi yäk kɛ ruɔ̱n 2017. Cu rɛy nhial ɛmɛ cuɛ yak, Kä cu nɛy ti cop kɛ 27 cukɛ kɛn rɛydɛ. Nɛy ti 27 thil ram mi ci tekɛ buɔ̱t kɛ kɔr kä mi ci thurbil cikɛ yiëth kɛn jɛ rɛy nhial mɔ lo̱ rɛy nhial mɔ cɛ nyuur, cu rɔɔdɛ wä yiath kä thurbil ɛ dan in la mac mi tëë mac mi ci tuɔɔk gua̱a̱th mi la ja yieenyɛ. Kä tiaar yɛ nhiali kä waw jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk rik ɛmɔ thi̱n, cu nɛy tɔ cukɛ kɛn kä cu rɛy nhial puɔ̱nydɛ cu duap kiɛ cu waaŋ. Rɛy nhial ɛn bärɔwdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, rɛy nhial mi ci yak kɛ ruɔ̱n 2008. Rɛy nhial ɛmɛ mëë cɛ pɛn cɛ nɛy ti cop 14 cɛ kɛ näk. Kä jɛn jiɛn rɛy wec kä Juba kɛ cuɔpdɛ kä Yirol kiɛ Yirol, cu rɛy nhial ɛmɔ cuɛ yak, cu nɛy 14 cukɛ li̱w thi̱n kä jɛn rɛy nhial ɛmɔ. Ɛn mɛn näŋ naath kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö thilɛ duɔ̱p tin kɔn tin ku thurbil ku kul jal kɛ jɛ. South Sudan kɛɛliw thilɛ duɔ̱p mi wä thurbil kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ naath jakä bi kɛn ko̱t kɛ rɛy nhiali, kɛ rɛy nhial pa̱nykiɛn kɛ rɛy nhial ti ji̱ dɔ̱ŋ. Mɔ nyuuth ni ɣöö jakɛ nɛy diaal kɔ bikɛ kɔt kɛ rɛy nhiali, kɛ rɛy nhiali bä la kɛn cua mal a jiäk, kä jiäk jiäkä dɔ̱ŋ bi rɛy nhial bɛ pɛn kɛ gua̱a̱th dan nyuurɛ jɛ, bi rɛy nhial bɛ cu jiäk. Ruac ɛmɛ jɛ ruac dan ca lat kɛ mɛn dan ci rɔ lat in walɛ kɛ cäŋ 11 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Kɛ kui̱ rɛy nhial dan ci pɛn rɛy wec kä Malakal kiɛ Upper Nile kiɛ Greater Upper Nile State. Ca lat ɛn ɣöö thil ram mi ci yiëëdɛ jiɛn duŋni ram kɛl kä ruaadɛ jiɛn cɛ moc buɔ̱tdɔni. A jɛ rɛy nhial ɛnɛ mɛ ci mi nɛn jiɛn ɛmɔ. Cɛ kɔt cɛ kɔatdɛ kä di nɛn bi gua̱th ɛmɔ cɛ jɛ däk. Cɛ yiëë ni kɛ cɛ kɛ däk kɛ pɛn nan ci pɛn kɛ jɛ cɛ ciökɛ diaal pa̱nykiɛn cikɛ däk ɛnɔnɔ. Mi ku yɛn nyɔk gua̱th mi di nɛn kɔatdɛ kɛl ɛmɛ kɛɛliw. Ɛn kɔ̱r in nhial kɛnɛ mɛ jɛn cɛ to̱l. Ɛn to̱l i̱ to̱l kɛ jɛ ɣöö jɛn cɛ rɔɔdɛ wä yiath kä in nhial dɔ̱diɛn. Din nyɔk niɛn bä gua̱a̱th ɛmɛ nan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ wi̱c kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci rɛy nhial ɛmɛ cɛ pɛn kɛ jɛ. Mi nyuɔth ɣöö nɛy ti ŋuan lo̱ŋ rɛy wec kä South Sudan ji̱ kɛ riɛk kä rɛy nhial tin kɔn tin jäl naath kɛ kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan derɛ ca̱ri tin kɔn dee na jal kɛ kɛ derɛ kɛ rial kɛ kɛ ɣöö jɛn duŋ ca̱ri la ca̱ri piny tin dee thɔr biɛl a jäl kɛ kɛ. Kɛn ɣöö ti insecurity ti thi̱n bä kɛn a tɔ̱ kɛ tin kɔn piny kɛ ɣöö bi ca̱ri bä bikɛ lät. Ɛn walɛ cäŋ 31 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Jɛn gua̱dan bi lɛ ran bä thuɔ̱k thi̱n. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV channel. Kɛ ɣöö bi lɛ ran kɔn ba nööŋ kä bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Bia tekɛ mal. Bye bye.